بسم الله الرحمن الرحيم. يا أخي وين العمر يمضي وانت في حال غريب، ضاقت الدنيا وهمومك ثاير وتك عصيب. ارتفع صوت الأذان، استجب آن الأوان، ما لأعذارك مكان. ارتفع صوت الأذان، استجب آن الأوان، ما لأعذارك مكان. يومك الآتي قريب، يومك الآتي قريب. يا أخي وين العمر يمضي وانت في حال غريب، ضاقت الدنيا وهمومك ثاير وتك عصيب. يا أخي وين العمر يمضي وانت في حال غريب، ضاقت الدنيا وهمومك ثاير وتك عصيب. زوجوا الشباب, foicca fuaindóre biya gorai do. Toban foicca fuaindóre biya gorai do, ibá unwan, ibár unwanor bútore bout mani ól asé. Foicca fuain biya goron, sawaan morot fua au zer fua. Biya goron mani, iyát asé de ítara hondilla hálot asé. Toban biya gorai dibolla buliyóre beci hájot óiye de hondilla, wokto ibár mazé kiyólla, Rosul sallallahu alaihi wasallame biya goijjé, biya goríbolla maincóre hétab goijjé, biya yáne beci boro boro hamor boro de hétalla. Biya no ónor zoriya beci biyaram ólo, beci macakil ólo. Foicca fuaindóre zodi añára ehón sual gorí de óile, tuñí biya kiyólla no goró? Tóile ibáye hoó de hondilla, añí zodi 1 tiañ diyaré, añí zodi 1 tiañ diyaré ba duanor mazé dud faidde óile, añí to goru uggúa kiyólla góror mazé ana forer, hoto házar tiañ diyaré, goru ibáre falai yó ká forer, añí 1 tiañ dile duanor mazé dud faidde no ni. Toban mani tuáñra buijjó. Hálot hondilla óiye, morot fuar bafe fuare biya gorai no farer, ya fuaye ham no gorer de hétalla, au bafottú tiañ foicá nai de hétalla, au hono nezamor zoriya ham yián ó gorai no farer de hétalla, zer fuar bafe zer fuare biya di no farer. Imma zedún hádiya diya foré, hádiyar bol nai de hétalla, yián ekkán dase muhim masala. Tofif gorí félai añára. Zer fuar bafor uore yó de asé beci tuli no di fuza. Morot fuar bafor uore yó beci fuza tuli no di. Yáni 20,000, 25,000 tiañ kiyólla mohorana daitam. Mohorana hom gorí dóri, añí yó de asé kessú no di zer fuar bafe. Muhim asas cis. Bal baz bái ende hoó de, añára 20,000 tiañ mohorana dile beci dóijji né, Arob 1 lak tiañ dórer, 2 lak tiañ dórer. Na, 1 lak tiañ dórer de ítar hamani hodún hoi faro né, ek mace 10,000 tiañ. Au 10,000 onora beci. Te 1 lak tiañ de bosóre liyani, añárar hamani mace mace 500 tiañ. Ho bosór zagói añáttu 20,000 tiañ zoma di. Tóile añí Arobottú onora beci diyam, tuáñttu hámaha buza foribó. Añár ahwal, añár hálot hondilla. Biya no ónor zoriya rasta fura morot fuain ói giyói, zer fuain ói giyói. Bal, óile ekkán hálot só, ekkán wakiya. Uggúa manúic, wakiya yián, hono uggúa manúic, bura manúic, ezzone riwayot gorédde, buijjá uáire maincé gari loi uthíle. Toi íte gari loi baade áñçi no farer, gari loi Arobiya loiyóre, théng de lul ói giyói. Dorozar iyót bóbe fottí din hane gari Arobiyar mazé, hoicciya fuain ó tarár mazé golot dánile. Wakiya, mari, beci tita, walakin hók hotá. Zeénte niki tará góror mazé manúic beci golor edde manúic beci neeler. Buijjá uá dorozar iyót boiyóre hañder. Duijjó uattú sual goijjé zone, hoódde añár góror mazé aññí así, añáttu uggúa zerfua asé, hoccá zerfua. Zerfua uar maa uare aññí sári félai, ehón maa añárar fúañti nái. Aññí duniyair honó ekkán zagat eri no zai de burai no gorí diya. Tóile ehón añár montú aññí zerfuare manai gorí no farir, e hoccá fuain beggún golot de, aññí ziyólla burai gorí félai. Aññí manai gorí no farir, inkar gorí no farir. Kiyólla? Aññí zodi mana gorí de óile, zerfuare hókumotor gosá di de óile, añáre thélibo hone, hána dibo hone, añáre saf sutára gorí dibo hone, añár hídmotolla añáttu manúic uggúa lager, añár zerfua añáre hídmot no goillé, aññí hídmot goróinna uggúa hontú faiyum, tiañ foicá yó nái, tiañ diyaré uggúa gór rakíbolla. Beci dukkór zindigir mazé así. Kiyólla? Héndilla kurbani de hétolla. Arekkán kissá só, uggúa foróinna fua. Híbaye Jamia Malik Abdul Aziz Jiddar jamiar mazé fonná foré. Fonná foredde ki? Házir fonná. Fonná foredde októr mazé íbaye biya goijjé. Hoódde aññí eddin jamiat university ttú góror mazé sóore aigiyói goi. Saádde fua uggúaye añár góror mazé añár bou loiyóre burai gorér. Añára deikká ar tamaman dunuzon ezzon ottún ezzon tíyai giyói, halas, mató nai, boló nai, lora sora yó nai. Aññí aiccí, tóile dunuzon zendilla niki Allaye foida goijjé héndilla. Tóile aññí hoccá fuare hoóidde, "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil." Allaye añáre basai loibo, Allaye añár bodola loi dibo, Allaye sotor gorok, tor hoor suor gín fini bair ói zagói. Hén hoiyóre íde kekkeçe amai añci uiththé. Hoódde aññí tui haçi félabi buli de, tui beça no. Tui beça no. Tui beça óiye de yián golot. Hén hoói hoccá fua bair ói giyói. Beçi wala hoódde, beçi wala beci hañder. Hoódde wallahi añáre añár fisari goijjé de endilla mozbut hotá hoó. Beçi wala hoódde toré Allaye sotor gorok. Hoór suor loi féla, baforot darai digói. Bouwe hoódde aññí no zaiyum. Hoódde toré aññí ek talak dilam, dui talak dilam, tin talak dilam, ek sára, dui sára, tui sára, tin sára di féli. Hoór suor loi Allaye sotor gorok, aññí bera dibe kessú no sai. Ó fi'lan, hazi íbar gór loiyaré, zerfuar bafor gór loi, 300 kilo ttún aró beci. Zaiyóre barai dibo. Honó hotá no hoó. Innama hoiyé de Allaye sotor gorok, maf gorí dók toré, tui arekkán zindigi gorí. E manúic íbaye jamiat farag óiye, ar uggúa biya goijjé, ze bouwe beci wofadari gorér, hidmotor mazé asé. Íte hoódde añáttu sinta wá no zagói, hoccá bouwe añár ikká sai kekkeçe añcce de yián. Maáno hoiyé de aññí taré Allaye añár bodola loi dibo. Híte yián no buzé. Hétolla Allaye bisar goríbo hoilé yián mamuli hotá buli buzé hodún maincé. Aññí to dhuwá táite, hoódde Allaye goríbo de yián ikká sai de, aññí gorí félaiyum age. Ó no faillé, baade Allah. Íba bála no. Ze direct cúru loi de fariyaré de Allar ikká hawala gorí diyé, íba bála. Al muhim. Hoçé hoçé lora sora óiye, iden ahér to aiyóre to Jiddar mazé hazi goinné, ehón hazi ói giyé bout bosór baade. Takriban 10 bosór, aw hokkana beci. Baade íbar kuçor mazé eddin hoódde manúic uggúa aiccé, katil, bisar, failor mazé. Mamalar mazé manúic uggúa aiccé de katil, yáni manúic uggúa kúni goijjé, haçi félaiye. Haçi félaiye de manúic íbaré zedde niki hora maijja hazir moktabot gólaiye, hazi to uggúa hoccá fua uggúa zibá niki kissá hoilam. Moktabot goille, saáte katil honnó, zibá niki tar góror mazé hiyanot goitté goille dikí. Hazi ítare sinné de hazire no siné. Haziye hoódde ítare, kotol kiyólla goijjó de? Hoódde, ó hazi, kiyólla kotol no goittám? Añár bicánor mazé faiyí, añár bouwor loi hiyanot gorér, hétolla aññí haçi félaiyí. Hétolla aññí haçi félaiyí. Haziye hoódde, tui hétolla haçi félaiyí, tui bisar kiyá no dos? Hoódde, duniyair mazé honikka razi no óibo, tuñí razi óiba né, tuáñr bicánor mazé honikkare faile? Hoódde, naam, añár bicánor mazé ezzonore failam aññí, hasbi Allahu ni'mal wakil hoiyóre añár ikká saiyóre accíl. Íte hoódde, aññí hotá yián age fúinni. Íte hazire fora gele, hazi óibo de yián to monot nái. Fora giyé hotá yián, hotá yián age ezzonottu fúinni lam, hotá añáttu fúinni. Hoódde, ó hazi, Tui zodi more hédin hári félai di, fúrai zai de mamela. Edún zillotor mazé kiyólla félaiyos? Añár hálot hondilla óiye, añár bade tui hoi no faros. Niháyetan ze niki maincór góror mazé zaiyóre héndilla goijjé goi, añár góror mazé yó de asé héndilla óiye. Bóle hétolla bóli kissá ibá, moudu ibá lowa zai de, fuaindóre biya gorá de. Kiyólla? Behañsura rastar mazé no za fán. Tóile ehón fuain biya goríbar age biya keéngorí goré, biya cádi keéngorí ó? Hozorot Musa aláihis solátu wassalamor zomanar mazé ekkán wakiya óiye. Manúic uggwáre haçi félaiye bái fute. Hone háitte, hone háitte tuáñr kissá lamba ói giyói. Lamba zeddin giyói goi Musar iñot aiccé. Musare hoódde, "Yá Musa, tuáñr Allah to yián fusár lode, manúic ibáre háitte diba honna?" Tóile Musaye hoódde, Allaye hoódde, "Tuáñra uggwá goru zobo goró goi." Tóile ítara firi aiyóre hoódde, قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Yá Musa, añár Allah e boyan no der. Goru ibá hondilla? قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر. La bura wala gura. Tóile ítara foila sual ki goijjé de? Gorur boc hoddúr, no? Gorur boc hoddúr sual goijjé na? Musaye juab diyé de, goru ibá bura yó no, gura yó no. Tói foila sual monot goijjé añár fúañti. Yar baade dui lombor sual, قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. Ó Musa, goru ibár rong hondilla? Tóile dui lombor sual. Foila sual boc, dui lombor rong. Tói tin lombor sual. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض، تثير الأرض، لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث. Goru ibá zillotor mazé aijjó no aiyé. Hamor mazé aijjó no aiyé, mehénotor mazé aijjó no aiyé. Lal sóo aiyé goru ibáre, wala faní añça aiyé. Tóile ítara tin lombor sual ki? Ham ki? Tóile tinnán sual. Ekkán sual boc hoddúr, ar ekkán sual rong hondilla, ar ekkán sual ham ki? Añára fuain suain zolla bou saidde zaile ehón ki hoó? Tuáñr fuar boc hoddúr óiye, tuáñr fuar rong hondilla, dóla né, hala né, cúndor né, tuáñr fuaye ham hoçé goré? Boni Israilor goru banai félaiyé, baki cíngir lage no de ar. Tamaman. En hono sual goijjé né, tuáñr fuaye nuwas hodún goré, nuwas hefazot goré né, tuáñr fuaye fonná hoddúr foijjé, tuáñr fua dindari hamor mazé faa za né, e sual no goré. Bóle añí fúinni de, añár maa bafottú kodiman, hoda age añárar zobanat murobbi ókkolottú yad táibo. Wallahi, fúinni de tolla hoódde, añárar maa bafe hoódde ítarar zobanat, kodim zobanat, bou saidde aile, tuáñr fuaye hottó heromot nuwas foré, ek dinor mazé yián sual goittó fare. Masha Allah. Ek dinot hottó heromot foré yián foila sual. Ehón ek hafta no hottó foré sual goittó sai. Heromot eri diyaré farar mosjidor mazé hottó foré sual goittó sai. Tóile añára endilla fak faka ói zaile, endilla háñti zaile keén óibo? Boni Israilor goru boni zaile goi, muúntu zaiyóre zamai híbaye fiçer, zamai híbaye gail der, zamai híbaye enen gorer, endilla kissá ói za. Hétolla buli moudu aró kinara aibálla, zeén niki hoóde uggúa maincé uggúa guñra sur goijjé. Guñra uwá sur goríyaré zargói becibálla, toban fura sóri no zane, legam sai dóijje. Hone kiniba, hone kiniba? Maincé hoó, hodún, íte uldha hoó, tuáñra hodún de kiniba de en hoilé, maincé guñra lo, tará no faiyé, dam no hoó. Íle arek sure, surottú dhahañthi mare diyalai, añára hoóde surottú dhahañthi mare. Arek boro sure kiyal goijjé, íte guñra ibá sóri no zane diya. Sóri bái tar guñra no, íte sur goijjé diya. Surottú sur goillé ki ó? Héen hoói aró sual gorédde, e guñra ibá besibi de óine? Hoóde naam, hodún de besibi? Ubáye hoódde bái, besibar ódde kinibar age ekkán sual asé de, hoóne faro né ki? Guñra ibá duñre de óine? Hoóde beci ure. Yián añára tojriba gorá no foribó né? Hoódde, tuñí no saiyóre keéngori kiniba? Toi tuñí dáile goi, hoódde añár zuta din yián loniya, iín guarantee dilam de. Héen hoói zuta din yián dórat di, háwa, ki óiye gúrar zuta iín, zuta iín Allah bóli gúra loi firi aibó niki amar to? Bout fozonto táikke, baade ar moto firi aiyé. Maincé sual goré de, "Ó bái, tuáñr gúra hoçé, beci félaiyo niki?" Hoódde, "Beci félaiyi." "Hodún di beiccó?" Hoódde, "Ze dor di kinní, hé dor di beiccé né, zuta gín laf óiye." Kiyólla? Añí yó sur goijjí, añáttu sur goijjé, zuta gín laf óiye. Ze dor di kinní, hé dor di beiccé, zuta gín laf óiye. Bái, kissá yiánor murad óiye de, rastar mazé ze niki maincór sóre fán zolla hotá hoó, maincór góror mazé maincé no zane fán gorí aré híyanot goré. Báiye hoói no fare fán, bafe hoói no fare fán, maye hoói no fare fán, sur haca wal diyaré hotá hoó. Tuáñr góror mazé ezzone héndilla sur haca wal di hotá hoó, tuñí hoói no faro. Ze dor diyaré maincór izzotor mazé suk diyós, át diyós, hé dor diyaré yó tuáñr góror mazé suk diyé, át diyé, laf ki óiye de hoói faros né zuta. Zuta laf de kiyólla nirocís. Zaiyóre háramor hodún thaim hóros goijjó de yián tottú dinamikká laf óiye tolla. Tóile yá yó de asé hálot endilla. Tóile ó bái ain, endilla burai hamot no foribólla bóli añárattú keén gora forer? Biya cádi fonjore gora diya forer. Tóile biya cádi no ónor zoriya foila musibot ki? Zena agagura ói giyói. Allah tabaraka wa taala ye zena zeénte niki cídda cídda ói giyói, toban zenar mazé bout mani ól asé. Héçe bútore uggwá mesal. Uggwá mesal hone banaiyé Allaye maf goró, lekin taré añára maf gorí no diyum endilla nikka. Mesal banaiyé de íbaye ki hoór? Hoódde bañalor górot mana, moloir górot zena. Makul. Hár bañalor górot ma televisión nái, hár moloir górot ma televisión asé, ói niki endilla de, hoódde bañalor górot mana, moloir górot zena. Tuáñre, tuáñr loi hísab óibo. Zene ki mesal íba banaiyé. Tóile ehón agagura zeénte niki zena ói giyói, Allah tabaraka wa taala endilla biyaram ól diyé de zenar mazé, hássatan ze biyaram niki agor maincór uore no. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Iza shuribatil khumur", rasta rasta ze córab há zadde óile, rasta rasta fara fara zodi zena burai aá giyé de óile, góre góre zodi nasoni ól goillé gá de óile, tóile tuáñra kiyór entezar goró? Kiyamotor entezar goró, boro boro dukkór entezar goró, boro boro biyaramor. Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé formadde, "Wala taqrabuz zina." Zenar kinare no aiccó. Zenar kinare mani filim soón, hínor hotá hoón, háramor dase nozor gorón, háyalor mazé dase anon, ín beggúnor zoriya musibot ólo. Tóile añí hokkán biyaram, góre góre faa zade biyaram ól hoi. Ekkán biyaram, ziyán niki ektilaf. Ektilaf musibot yiáne beci biyaram loi ainné. Yáni ek góror mazé zeénte niki bái dhoóñr golla bou ané, tóile íba ki hoó añára? Bos. Bos óile yáre santi beggúne mati félai. Kiyólla mati de? Hoó de íba mat dóilla. Héndilla no ni? Honikiyóre sual goille, "Bái, bos óile kiyólla mato?" Hoó de bos óiye de añár mat dorojar mazé. Añí hoóidde náki héndilla maincé hoó, hoó né? Yar baade bái mori zaile, bou íbare biyai, bou íbare biyai goré. Yián akole no mane de hotá. Tuáñr mat dorojar mazé hoiyé de no ni bou íba, tuáñr bou zibá, hotá añár bou zibá, añár mat de kiyá? Bái, tuáñr bái mori baade tuñí biya ká gorí faijjó? Tóile honó dino tuáñr mat dhík ói no faribó. Murad óiye de, juab óiye de, biya no goittó hoóidde no. Innama yián hoóidde, honó dino tuáñr mar fúañ ói no faribó. Mat dhík buli hoiyaré, matamati no goijjó, yiánor zoriya bout musibot ólo. Yiánottú hondilla musibot aiccé, ek din ek góror mazé bái hamot. Hamot zeénte niki giyé, báiyor bou, bou biyaram óiye. Bou zore dhaktor hánat loi za forer, hone loi zabi yára, diyorottú loi za no forer né. Diyorottú loi za forer ar, bafottú to kessú coba aiccé. Bafe hoó de añár boi giyé cóitan. Bafe fulice dóille yó ki juab dibo? Fulicolla bóle bafe muúntu boicce. Allaye dóille ki juab dim yián? Malic Allar razi gorim, zeéne dine Allah razi ói zaiboi. Fulic to razi no óibo. Añár fuare alga beçi uggwar fúañti faile dóri sofar gera dile musibot no ni. En hoiyaré ki goilló? Bafe fúañti boicce. Waqi'i kissa, waqi'i moidan. Hoddúr zaiyaré gari de keén gorí gari tiya gari félai. Gari tiya garon, gari wala to sola dite to fusar loile nai. Dangor gari tiya zagói. Tiya zai tumi giyói, babare hoó, "Bazi, gari no soler, tumi boiyó, añí théli giyói." "Ó fut, kiyólla?" Hoó de, "Añí théli start gora foré." "Ó fut, añí to gari solai no zani, añí théli gari kengori start gorí diyum?" Tóile bozire de, hoó théli bolla. Bozi gari kengori thélibo? "Ó fut, añí thélim." En hoi baf laimme gari théli dói de gari solai. Hawa. Hawa, ere lok azi nai. Kiyólla goi ere hamin? Wallahi, hodugun mashakil. Ar uggwar ekkán waqi'i kissa. Waqi'i ajib kissa. Ekzone more decóttu ainné. Hokkán óiye dóro héndilla kissa, adikká fúnile, hono zone fúnile, añí dóri hoil buli hoibo, wallahi, honi kiyóre dóri no hoil. Walakin dóro hokkán óiye. Honnán no hoi añí. More decóttu ainné, ainiyaré cúddor mo, hodom hoçé dabi, aijjó tiañ foicá nai, aijjó zaga zobin nai, añár góror mazé. Tái raikkó diyan bála. Tui to hamot zos goi. Bouwore mata di, añár moore salam de. Añár moo endilla, en hoi bouwore moo loi mata diye, bou loiyaré de asé, moo loiyaré mata mati ói giyói. Tóile zeéñtte naki ói giyói goi, maa asé, maa buro ói giyói goi, maa to, maa komzur ói giyói goi, maa to bol nai, rot nai, héndilla. Ide zeéñtte naki hamot giyé goi, moye cúndor gorí báinar gór fat góli, bouwore mari dari dhuáñt kúli félaiye, kúli félai baade izzotore de asé, one bát no. Kiyólla hálot ín ói, ówa zai de, hami no de kiyólla, e miyal mazé de asé beci musibot. Córiyot boro naki mahol boro, taklid boro? Añárar bútore hoóde no, añárar mahol. Honikiyóre en hoóde tuáñr bouwor nam hoó sai. Han façe mastikka suwat dibo dóri ari. Ki foles niki añár boinor nam hoitam, añár bouwor nam hoitam, abadan no hoibo. Kiyólla? Hoóde izzote bordac no gore. Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu zeddé niki sual goijjé, "Ya Rasulallah, maincór bútore tuñí hon manúicoré bec ador goró?" Aisha. Aishare añí beggún tuáñre bec ador gorí, bouwore. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame keéngori dóri faijjé? Tóile añárar maincé juab diyé, no. Hé zomanar mahol ar dhilla tákil, ehón añárar mahol ar dhilla óibo. Fitnattu basibálla buli aré bouwor nam no hon bála, izzotolla hoi, kobul goillám hotá yián. Mahololla buli, izzotolla buli aré bouwor nam no dóri de, yián ekkán gairotor bútore, macállah, tuáñre uggwá dam dilam, gairot asé de yián. Tóile ze bouwor nam uddá maincóre no hoór gairotolla buli, hé bou ibáre farailla diyalla mata dór de, yá gairot giyé fare. Añár bái endilla mata foille, añár jeçár loi mata foille, jeçár fuaindilla loi mata foille, moor loi mata foille, moor fuaindilla loi, farailla diya bocca beggún loi mata foille, añár gairot yián giyé fare. Tóile yián ekkán muhim masala. Hár añár guccír bútore añár bái engori aré beggún ekku nozor de, ekku dil de, tuñí añár biccác asé né tuáñr? Tuáñr bái ende tuáñre héyanot gorí no fare, házaro héndilla kissá ól asé, házaro héndilla wakiya ól asé. Baade guccá óiyaré báiyore fagara fagara suwat de, báiyore fagara fagara laci de. Toré añí bái buli buziyaré, tor uore endilla biccác gorí, añár górot eri giyé goi, tui keéngori de asé añár bouwor loi héyanot goijjós. Fagara suwar íba tottú dóri diya fore. Tor golot, osol mazé boro golot zan tuáñr, kiyólla? Bouwore kiyólla héndilla lagai diyós. Erika diyós, mati dóka diyós, yián beci boro wakiya, foila cúru. Dui lombor, biyaram ólor bútore háliga háliga zongoi maiyafua, alga beçaindilla hotá hon. Hás tan feregena. Feregena mal beci to aile, halas. Feregena inde hotá hoi faille aró tattú aró fursot. To feregena aile cúndor gorí beçi boi aró hotá hoór, to aró gom lage. Ho tiañ di kinnóm, 10 tiañ di kinnóm né, tuáñre 2 tiañ laf dibo, sór modde 12 tiañ diyaré. To tuáñr to beggúnot laf loo foribó né ki, ibá no loile tuñí ki egana óiye né ki, tar laf loo no foredde. Kiyólla tuáñr to 2 tiañ laf loo no foredde? Lamba hotá hon. lamba bazarot zon. Bal ajaib masail hodún asé. Taban añí masala yián hoiddé hijabor fordar masala beci muhim ciz. Ar hodún zerfuain de filim ó sai fare, malec, kuccá no. Yar baade ibár góror mazé sañsa bái yián ekena gucthí beggún loi mate. Biya gorí baade zamaire hoó de, "Añí tuáñr bái endilla no mati." Sóiyi yián córiyot. Lekin córiyotore muúntu de kiyólla, zuda gór loibálla, háliga mon zakka solibálla. Honó córiyot mutabek solibálla no. Duanot zaile duainnar loi háliga adá gónta hotá hoó. Hare tará górot zaile ekena gucthí zedún asé, areggúa zuga goittó firite firite baa firir mazé ekena de. Sañsa báiyor, zeçá báiyor, moot báiyor, hontú ekena lage de. Zuga goittó firite firite óra nize goi. Baade ahérottú ekena hítar loi mate. Lekin bou zamaire hoó de hondilla, "Añí tuáñr ille no matiyum, córiyote matito no hoó." Tóile yián ó biyarami. Nizor moksódore zodi añára uore di félai de óile, córiyotore hañze félai de óile, beci borot fori zaiyum. Yar baade arekkán musibot, honnán musibot buli hoile, añára zeéñtte niki ehón Saudi Arabor mazé alhamdulillah aiccí. Decór maiyafuain loiyaré, eriyar maiyafuain loiyaré kessú forok ói giyói. Tobán agor ín maiyafuain, ehónor ín, hodún maiyafuain asé ar hodún melafuain ói giyói. Maiyafuain de kiyólla age beci maiya dekí. Hotár mazé forda dekí. Ehón mela, eri diya. Bal, hoccá fuain de dhora giyói ehón. Zer fuaindor hotá, zeçé zeçé kobul gorér, roser, musibotot fori zagói. Tóile etolla buli aré. Sawan, zeéñtte niki eçé aiccé, tóile eçé ehón burha ól hoto dhilla sila sili ói giyói. Bal wallahi hodún maiyafuain zodi, hodún zer fuain zodi burha no findó, ítarare ikká hodún maincé rastar mazé héndilla gorí no saitó. Burha hodún findé de hondilla, mor ikká ekkán soó na, mor fisali ekkán aiyó na, héen hoi dhake fani. Bal ar hodún, yani, búte mockari no gorí. Hondilla la sude saile cúndor lage, wala hotá hoile gom lage. Búte edde mockari goitte hoile, bái, añí mockari no goijjí, mille. Híinor fisali añárar maincé hodún fuainde sira dóitto sa. Ajaib. Bal ar hodún endilla tobiyot ói giyé de, buza bila tobiyot ói giyé de. Allah tabaraka wa taala e maf goró. Ín beggún kiyólla buli, bútore hoó de yián madda asé de yián infijar ói giyé de etolla. Allah tabaraka wa taala e no saito hoiyé de ikká saá de etolla. Television saá, video saá, sura saá, bútore ekká madda asé, yián zedde niki lora sori ó, tóile itiya ki goríbo? Hétolla buli aré hiyal gor, Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé hoó de, يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. Ó imandar banda ól, cóitanor haiye haiye no aittó, cóitane fal no mare, honódin zaiyóre zena goríbo no hoibo. Sura 10 zon sar, tui ekkán sa sa. Sura sai de ki óiye de niki? Sura sai de sai de yala, sura hodunor awaz no dike, awaz no fune. Lora sora ye kessú no dike. Bana sura. No yala molla ekkán filim. Kiyólla? Hodo sura kessú no lore. Háli ge sai inde honikka no dahai. Hen hoiyare ya filim sa. Filim sai baade hoó de, wallahi, duniya eçé honikka tor lombor tombor nai honikka, bos hotá hoiyum de. Eçé sura filim sai de eçé hotá hoi, hotá hoi baade lamba ham óiye, tóile hotá hoó cúru óiye. Hotá hoi baade thaim diya cúru óiye. Endilla zaite zaite ila nihayatin boro musibotor mazé fori zai. Kiyólla ódin beggún cúru asas ki? Eçé dilor mazé Allah tabaraka wa taalar murakabot no raké de etolla, Allah tabaraka wa taala e deké de yián biccác no raké de etolla. Etolla buli zena hoó de yiánor mazé ekkán hamot endilla boro sáza diyé de, fattór mari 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 félo, teluwar di haçi félo, ibá asan, olla maijjé giyói. Iya fattór mari mari, biya da zibá yáni ki zena goijjé, hítar sáza ki? Fattór mari mari, dola mari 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 félo. Hondilla boro sáza, hendilla sáza de asé nái. Tóile kiyólla buli óiye de? Ham boro de hétolla, izzot házi dar gorí de hétolla. Tóile yar baade, zeén niki morot fuaindóttu maiyafuaindór uggwá rogbot aiyér, zuwan óiye, héndilla maiyafuaindóttu yó morotfuaindór roz bataiyé, zuwan óile. Hámaha bafaindóttu, góror mazé asé de murobbi ólottu yián héyal gora foribó. Yar baade yián héyal goitte hoitte kiyólla, añárar bútore duc incállah beggúne no laga. Lekin ende telebizon asé tará yó boli kéla dile ba musára dile, kucí dorozin dile ekkán saito mone hoó. Kiyólla hoóde boli kéla. Tor musára dile bicár faida. Musára diye hoóre hoto hoto boro boro musára kéloinna olin dile, héen saito mone hoó. Toi saibar cómot mazé, kintu musára, en hoi góror mazé bouwore yó dahá, ite yó sá, zerfuaindore yó dahá, morotfuain asé naki héyal no gore. Ó bái, tuáñttu dekót diyan, añí edi morotfua uggwá uiddaga dekót diyan, tuáñttu honó kessú duc no lager. Lekin zerfuain de morotfua uggwáre uidda dekíle zerfua ibáttu hondilla lage? Tamaman tuñí zeén niki maiyafua uggwá zerfua uggwá uidda dekíle tuáñttu zendilla laibo, zerfua ibáye morotfua uggwá uidda dekér de zerfua ibáttu héndilla lage. Tóile musára saito mone hoilé no soón nan. Yián de asé motlob asasi no soón. Lekin tobe háli gas hámaha saf óiye, zerfuaindore no daháiyo. Innama no sai farodde óile yián motlob asasi no saiyo. Ar musára tusára in beggún osolor mazé dúka ór maincóre de asé. Kiyót félai diyé de hóraf. Tóile almuhim, morotfuainde ehón zeéñtte niki biya gorí no fare, zerfuainde zeéñtte niki biya gorí no fare, tóile háramor rastar mazé zaiyóre foóñsar giyé. Háramor rastar mazé foóñsar giyé, ajaib turuk loi. Allah tabaraka wa taala maf goró. Ajaib turuk. Baz gór ólor mazé nezam de hondilla, morotfuare etodin biya no diyum, zetodin niki añáttu zerfuain beggún biya diya no. Baz zagat héndilla nezam asé, bolla saiyó na. Tóile morotfua uwáttu besarar nafittu hoto dhoilla mone hoór, hoto dhoilla hái zargói, hoto dhoilla hálot ói zargói. Iín no báfe. Ki nezam de añárar koumor hondilla, age zerfuain beggún biya ói zagói foribó. Foror zerfua uggwá goillé añár zerfuain gínore hísa goríbo. Bái. Ar baz góror nezam de hondilla, morotfuainó biya gorí beggún tortibor sáte a foribó, zerfuainó biya dite beggún tortibor sáte diya foribó. Ar baz zagat nezam mane ede hondilla, baz bafainde, zerfua uggwá biya diyum, hoijja diyar amottú ibá sára dibo. Tobiyot endilla dibo. Hok zagat mane dekí banaiyóre hoódde no, añí manúic ó sini, farai ó sini. Ajaib. Hondilla ahwal agi ki, zerfua uggwá biya di, mohorana hodún, 18,000, 20,000. 3 mac no táke, hoijja dite dite kut baide baide, 20,000 tiañ faiyóre sára loi felailám. Cúna ziín asé, ín loi morotfua uggwá biya goráilam. Zerfua ibá, zibá niki zindigi keén goijjé? Zindigi 3 mac, 4 mac goijjé de, zindigir moza zedde niki faiyé, moza súri no fare tukkuri. Bafe hoódde añáre ki bái, ar uggwá zamai aijjé aijjé. Ibáye hoto rasta loi felaiyé, yián ekkán héyal goittó. Baade ar moto ar uggwáre diye bafe. Nafsal kalam loi fela, loiyóre fua ar uggwá biya gora. Ki? Hoódde beggún ek dhilla ham, ek dhilla rasta. Añáttu tiañ foicá hóros gorí honikiyóre biya gora no forer, báiye zodi boinor tiañttu faida no fadde óile hone faibo? Tayyib, yá hodún nukat. Ar hodún bafainde, hánnasun morotfuaindóre biya no de, au zerfuain biya no de. Yáni, fikiror modde ki asé de honi gorí. Honi ki zerfua saito aile, hotá hoibo de jejjeçai, au juab dibo de uzarai, ói de fare mezaj fuan no, au ói de fare bou duwa, uggwáre beci ador lage, ar uggwáre ador no lage, ar uggwá ziyani no gom no lage, ha, tái ze uggwá thal majja, tái ze uggwá are ki hoibo. Bout asbab táit fare. Tóile ehón zerfuainde ki gore? Tarár gá tará nize baade cúndor gorí ere beraitó zagói. Zagói cúndor gorí ere fal mari ere. Uggwá zagói, ar uggwá zagói. Tóu babottú sobok no. Ar hodún Allah de asé hotá. Tuáñr zerfua biya do, maincé sá, hoódde no. Morona baade Allah hodún tiañ diya foribo. Morona baade. Ennóle añí zerfua ibáre faillí, en goijjí, añí ennóle no. Ei hísabe tui zerfua inni rasta fúçar mazé ói zagói. Cídda cídda ói zagói. Ahwal iínor zoriya rasta bon ói giyé. Allah tabaraka wa taala maf gorok. Tóile etolla bóli muhím sis de. Añára hoói de hondilla, zer fua uggwá dhoóñr óile, zamai dibar de asé, torika loiyó, hotá loiyó, yián de asé, eddilla mikká muhím sis. Allah tabaraka wa taala ye Baaz ulama ókkole hoó de hondilla, jihadot tuáñra biya goró, jihadot tuáñra biya goró. Biya cádir ham yián jihadot tuáñra goró. Keéngorí jihadot tuáñra goró? Hoó de jihador mazé beçáin lage, jihad goríbolla, jihad ki loi gorí mara? Beçáin foida ónor rasta óiye de biya. Tóile biya cádi yián baaz ulama ókkole hoó de jihadot tuáñra goró. Allah tabaraka wa taala formadde, ولقد أرسلنا رسلا من قبلك. Ya Rasulallah, añí tuáñr agottú hoddúr rosúl ókkol de feçáiyi. Toi ítara ki goittó? Dawot dito, beggún ham goittó. Duniyar tobiyoti ham ki tákkil? وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Taráttu bouwain ó tákkil, fuain suain ó tákkil. Tóile biya goron, fuain suain, bou, iín de asé. Ki? Nobi ókkolor sunnot. Ze manúic nobir sunnot eri de féla, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de, manúic íba añár bútottu no. Arek zagat Allaye hoó de, وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. Biya goráiyo, fuain ók, ar zerfuain ók. Toban yiánor mani hono félai moidanot féla, somondorot féla diban, féla de héndilla no, hámaha beggún bála gorí. Baaz fuaindóttu ham nái, ham gorí fariyó ham no tuwar. Híte ehón nizoré nize solai no farer. Ítararé ze golar mazé bou uggwá bani dito bóli. Yar baade hailla binna bou íba, yar baade fuain suain, iín loi íte goríbo ki? Hoó de Allah, añí yó añár ekamaká nize gorí no fari. Híbare hoóñtte añár ekama tulir, fuain suain hoóñtte tulir, tóile añáttu hól óiye de ki? Sári di féle. Kiyólla? Edún waja aras, matá iín fúçi zai disa, añáttu iín aiccé óite mone hoó. Añí hái no fari de somajdarore hontú habe. Hén hoi sári féle. Loi íte zindigir moza faiyé de íte loi hái faribo, tóile íte háramor rasta óito. Wóla zibar niki sári féle. Tóile iínor zoriya ki óiye? Cóitanor rasta ól beci óiye. Bal hétolla cóitannaye, boiccí cóitannar arcó óiye de doriyat. Íte fóuj ól de feça, fottí din hísab goré, ahérittu. Hone ki ki ham goijjé, inor hísab. Tóile bisar, ítare hísab de. Zin boro boro asé, ítara wá hísab de. Ar maincé aijja en goijjé, ar furuce en goijjé, hísab no de né. Héçe bútore honikir no háçe. Illa ekzone aiyóre hoó de, añí beça uggwá de beçi uggwár dormiyane góli, tará miya biwir dormiyane góli. Beça uggwár demakot musori di, beçi uggwár fikirot musori di. Tará hoziya dite dite uggwáre sári féle. Tóile e sári zedde niki félaiye buli hoó, hítare gufol lo uggwáre. Tui baade ar honikiye nái. Kiyólla? Sára hoó de sis yián Allar nozoror mazé beci nafosón sis. Hálalor bútore nafosón sis óiye de yián, honna sáron. Tóile cóitannolla beci adot sis. Kiyólla? Sára baade beci musibot ól aiyé de hétolla. Rasta fúço ói zagói, cítta cítta ói zagói, hono hísab no táke de hétolla. Rosul sallallahu alaihi wasallam amor gorí hoó de hondilla, يا معشر الشباب, ó morot fuain ól, morot fuaindór jomat, من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Honó uggwá tuáñrar bútore maincé soli loi faro de óile, solaiyó loiyó faribá de óile, biya goró. Dekó, من استطاع منكم الباءة. Solibar kudrot asé, incá Allah. Solai faribá yó. Hálot mokbul asé, tóile intezar no goijjó. Biya gorí félo. Arek zagat Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, تنكح المرأة لأربع. Ehón maincé hádis ibáre cúndor gorí lo, hodún bái. Allah hedayet goró. Ki hoó? Hoódde, "Ó bái, ene tuáñra engorí waz goró de, hádis ibá ekká cúndor gorí boyan no goró." Honnúa? "تنكح المرأة لأربع." Sairgán cizolla bóli maiyafuaindóre biya gorá za. Tóile eçe bútore hoilé ki? "لمالها", thiañ. Thiañ no tákile ham nái baró. Íballa sinta yó nái, anóna nái. Bal zodi mukayyif no óde bóli baforóttu. Tuáñra yián báiccó no ói náki añí banai hoiddí? Añí incáallah banai no hoór. Baforóttu mukayyif no óde bóli aré koromot tá foribó. Íte yó koromot táke raikbó. Kiyólla? Sáza diddi. Haré? Baforóttu mukayyif loi kiyá no ói? Din diya ma tarár fúañti táki de, góror mazé bútore táke, bái, endor fúañti ma tarár fúañti táki. Uba besirin nati gurfat. Bella arekkán górot. Wallahi ajib. Tocór mazé hoddúa de, kitabor mazé tinnúa gassala asé. Tinnúa gassala asé, tor baforóttu gassala loi kiyá no aiyós, tocór mazé áte dú. Makul. Ín añára hon zobanar mazé foóñssi giyé. Añára eçé bútore, añára beggún ek decóitta manúic, ek koum manúic, ek zobanor manúic. Eçé rahámot no gorí ezzone ezzone, endilla rahámot decót aiyére, Mogor decór mazé, Mogor farar mazé, eçé Moge kiyólla rahámot gorí? Kiyólla añára hán lak Mogor bonnai gorí? Óine Moge hondilla zalate bonnai gorí diyé né? Eçé rahámot diyé né, rahámot. Eçé ki nages, ki hom, kiyór homi? Uggúa gassala hodún. Tinnúa asé, asé de inor mazé hoddúa di no faros. Bela tuáñrare wakiya kissá hoi. Hone zodi manúic ibá tinnúa gassala asé de sual goille añár hotá ká hoiyós, ói na, tuáñr hotá hoi. Ajib wallah wakiya. Ajaib wakiya. Héndilla wakiya aró bout asé. Ofurani wakiya ól. Héndilla wakiya ól. Tóile maiyafuaindóttu zindigi tita ói zagói. Tita ói zailégói, bar mikká suk raké, bar mikká lain raké. Bal arekkán wakiya, faní garir ham goré ezzon, faní garir ham no goitté hoiddé no, faní garir hajit beci. Faní garir ham gorí aré din diya, rait diya, aite gami zabi hondilla ói zabi. Íte de aijjó de añár bou keén goma, añár cóiza, añí faní garir ham gorí endilla. Eçé bou ibáttu hóittor lain asé de íte hoi no fare. Íte faní garir ham bar mikká gorér, faní garir ham tará góror mazé gorér. Íte hoi no fare keén gom bou. Nehayatan maincé zeddé niki beci hóbor der, bal wallahi ekkán góror mazé lemuzin ókkole sira dóre. Ki bana de? Hóde tará góror mazé amcótta bana de, amcótta kinto de. Fíyar amcótta asé tará górot. Amcótta kinto de. Amcótta bere gom amcótta ói zagói. Hóde dilla amcótta nani. Tóile ehón ar din lot faiyé de, ar uggúa fua loiyé de. Íte loi félan, kuri félan, loi félaibar, kuri félaibar age baf sinta gor. Duwá fua asé de, uggúa to tor no. Kiyólla? Hóde tui endilla game same faní gari loi seder beder. Ar sinta no goros, hóde añí thiañ foicá hamaidde, tuáñlla hamaidde no, duniyar mazé beggún thiañ foicá no. Cánti hóde yián beci dorhar. Te añár hók kessú no dór, añár hók bana thiañ foicá, añí thiañ foicá hori hori háiyum niki? Bal ar hodún gorot malayin thiañ asé, añárar koumor bútore. Zer fua ibáye bafor berai dile beccó, baf gorib buli, atikka thiañ foicá loi zaibo buli, zamaiye agagura talac gore, toftic gore. Wallahi, tuáñrare añí hók hotá hoití. Hókkán asé kissá, atikka hone giyé inkar goríbo buli. Ajaib, toftic goitté goitté, zamai hísabe beggún toftic gore. Hono eçé, hodo dhilla, hono ikká golai diyé, hono ikká rakí felai ene hoi toftic gore. Beserin natiye sulor mazé bini báñgi de, héçe bútore thiañ golai de. Bafore dibálla. Bal ek din ek thiañ eggúa berai, bútore 100 tikka kene, thiañ ek tikka eggúa berai di. Te ek tikka eggúa berai ere zamair muúntu bafore de. Oba, ek thiañ ibáre tumi beci háiyo. Ó ze ek thiañ ibáre añí ki goittám? Tor zíye zettó niki der, bafe hoódde loi na. Mottat berai ek thiañ. Ek thiañ ibar bútore oinno thiañ. Tóile billahi, héndilla ahwal. Bal arek zagat, Bouwe ek din 2 thiañ diyaré, bos bára diyaré héramot giyé, ar 2 thiañ di héramot aiccé. Hoijja ín ahéri hoijja, diya di fára garí górot. Añçi keno, lañçi keno aiyós. Tui to sairgúa fua, hoó fuain aññí falir. Hána sar, gór sar, beggún sar. 2 thiañ di aññí zai, 2 thiañ di aññí no fari. Hoóde no, añáre híyanot goijjé, aññí tore hínolla no rakí. Ultha tui añár fuain sóddo no, aññí tore yó sai, tor fuain ó sai. Masha Allah, hálot Allah. Ajaib ahwal. Ar hodúnor nozorot hondilla, bou hodin zuta. Toi zuta keéngorí bou hollare gúnzo? Ho bou hodi base hollore dilla. Makul. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigi héndilla dekkíl niki? Tóile hodún asasiyat muhim ciz asé. Zawwiju shabab, fuaindóre biya gorá do. Toi biya gorá baade zindigi hondilla. Kessú nai, hoiddor zongolor nosiyot doinna. Ítar matá íba fúri zagói. Tóile ó bái, ó murobbi ól, dohól don bála na, hár zonottú azadire fosón lage. Uggúa faikottú to azadire fosón lage. Tóile góror mazé fua uggúare biya di baade yó to diyaré, aijjó añár hobzar bútore, aijjó tui añár gulam, aijjó tui añár gór, hén hoó rakí do bóli yián bála na. Hétolla baaz maincé héramot zai bisar der goi, héramot zai dua mager goi. Bal ajaib dua. Uggúa maincé dua mager de, ajaib dua. Hoó de, "Ó Allah, tuáñttu de gór asé, añáttu gór nai, arekkán gór do na." Allattú gór asé, añáttu gór nai. Baade hoó de, "Ó Allah, añár hálot añáttu suke dekó de na." Bal arek zagat ajaib ahwal. Híde gawat zair ekbar hálot ajaib. Gawar mazé asé, nuwaz nai. Bafor hédmotor mazé ítara honódin no fa. Lekin bouwore hoó de, "Añár bafor hédmot gorí zabi, añár hédmot no goris, bos añár bafor hédmot gorí loi." Yián kiyólla hoiyé de age yián sual goró. Kiyólla hoiyé de? Hoó de añár ma bafore ador lage de, tolla tui kiyá no goros honó hédmot? Hondilla ador? Tóile ehón wakiya ekkán só. Ek din bafe ki maggíl, 12 thiañ nai. Bou íba de asé, hajot yián fura gorí no fare. Yián olla bóle góror mazé tuwá no giyé. 500 thiañ báiyoré kiyá no des? Masha Allah. Héndilla ador bafolla, tui hondin aibar somot rasta de 1 thiañ di luthi, 1 thiañ luthi kini ere górot ainnos. Hondin bafe duanot de feçá gaijje. Tóile lazim añára beggún buzí raká foribó de hondilla. Zindigi mazé zedde naki biya gorí, tóile tolla hoó de, hodún bái endiyó, az-zawja warda. Taban ite besar nadi fiça háil de óibo dile hono hon dukko tekkel hono óibo. Etolla hoó de hondilla, az-zawja warda, wa tul al-umr rabta, ya takhib, ya tasib, ya tajib jalta. Hoó de, bou hoó de íba golar mazé hone ki baní diye ba. Rabta, bosór diya de asé. La añí suri farir, wala íbare sura loi farir. Tóile ehón ahér uore jalta iín bade, yáni demak fúçi zon ge bade hono ham nai. Kiyólla hodún góror mazé héndilla khilafat sole de hétolla. Tunkahul mar'a li arba, sairgán sis loi maiyafua íbare biya gorá za. Limaliha, mal doulot. Sóiyi. Baade aró ki? Wa li hasabiha, maiyafuar egana gucthi. Wa li jamaliha, maiyafua cúndor. Wa li diniha, iman asé de dindar maiyafua. Fazfar bizatid din, hoó de din wala tuwa, iman wala maiyafua tuwa, akhlak wala maiyafua tuwa. Ín beggúnottú nora bála. Giyó de zikir ín beggúnottú nora bála. Etolla bóli ar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de hondilla, tinnúa maincór uore, tinnúa maincólla Allar uore hók asé, tinnúa maincóre Allaye modot gorón. Héçe bútore uggúa manúic, wan nakihu yuridul afaf, uggúa manúic biya goitté saá de, nizoré de asé basa loibolla, nizoré pak rakíbolla, nizoré saf rakíbolla, manúic íbare Allah tabaraka wa taalaye modot goré. Aró ek zagat Allah tabaraka wa taalaye hoó de, فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Uggúa manúic nobir zobanat bouwore sári félaiye. Sári félai baade iddotor bútore bou íba de liyani faitto. Walakin loi no mane. Yián arekkán masala. Honnán? Honíkiye bou uggwá sári félaiye masala. Sári félai baade kiyó? Sáribar age keno, sári baade keno? Galiban, illa beci hom. Aksar górot sári baade dunúzone hañdahañdi di féla. Ite hoóde ki goillúm, ubáye hoóde ki óilo. Galib héndilla no ni. Walakin sári baade ki goré? Telifón mare beçai. Hoçé? Bafor gór, gór. Tuáñr ziyóre sári félaiye, aiyóre loi zaiba. Keén rastát feçai loi zaiba. Honó zon de feço. Ennore loiyóre berai dile bái. Yián córiyotor hélaf. Córiyotor kiyólla hélaf? Zodi aijjó baiyene taiyene no sáre de óile, amma baiyene taiyene sári de félaile to alok ói giyé. Zodi ehón aijjó asé de óile, iddotor bútore aijjó ek talak, dui talak, aijjó iddotor bútore asé de óile, baiyene taiyene mane aijjó bainunaye kubra hoó de tin talak de félaiye, bainunaye sugra hoó de zibáre niki ek talak dileyó abar de asé biya gora fore, neka diyé. Hula oron jahadun ahwal. Tóile ehón zodi baiyene taiyene no de óile bou ibáre sáijje de óile. Sári baade keén gora foribo? Yián ekkán muhim masala. Córiyotor maze sári félaiyós, ibáre todo gorí yiánot rakí di. Ar gurfa, todo gurfa ibáre rakí di. Sáijje de óile, أسكنوهن من حيث سكنتم. Allaye hoó de, hoóide no. Ó tui zeçé rakó, ibáre rak. ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. No rakíbolla bóli tong no goris, neli zaibói illa, hén no goris. Arek zagat hoó de, ولا تخرجوهن من بيوتهن, tarár gór ttu tarare nelai no félas, yián ar gór naki bouwor gór. Añí zodi niki morot foiye hóttor zagat berai, zer foiba zodi niki ek górot bana, tóile Allaye hoó de, bou híbar gór ttu ibáre no nelas. ولا تخرجوهن من بيوتهن. Nenelai tarare, ولا يخرجن, nelonor hono hók nai, إلا أن يأتين بفاحشة مبينة, illa zodi burai goijjé de óile, dhoóñr ekkán ham gorí félaiye de óile. Nelai do, ennore nelai no. Tó nelai kiyá gorí félai? Kiyólla? Hoó de nelai di félaile cóitane fursot fai. Lekin góror maze tákile makbul no táile de. Añí yó dekír, añáre yó dekír, aijja yó, hailla yó, bóut yó. Gom ói no zaibó de. Toi córiyote saá de gór no báñgo. Hodún maincé saá de no gór báñgi félai. Hétolla talakor masail ajib masala. Honíkiye bouware sári félaiye dóri hoiye, tore ek sára dilam. Zodi sárar niyot nai, talakor niyot nai de óile, sára no fore diba. Tore tin sára dilam. Ói de fare ite hoó de añí tore sári dilam, tin sára dilam. Beci zedde niki hoó. Foran basa fore, tin sára di félailám. Tóile tin sára ibá, tin sára no. Ar honíkiye zodi bouware hoó de óile, talik, talik, talik. Tinuwá ek talak óit fare. Keéngorí? Honíkiye nelai. Holom, holom, holom. Wallah holom. Holom eçé hoó. Uggwá no ni. Toi añí uggwá holom ar dui tin mottó hoi diba, taakid goillám duwa. Hon añí cer nela didde no, honíkiye górot zaiyóre háñre sári boilla. Walakin masalalla buli hoó. Cer ar olla no. Zen molore sári, molore gail diye hoile boro musibot ói zai goi. Molore gail do, ekzone ek balok boi, bal mane awam manúic ba, buijjó né? Bal añára ibá beggún ba, yáni awam, boro molo to ekzon, boro alem to ekzon. Toi zeéñtte niki bari baiye molore gail di félai guccá uiththé. Toi moloiye mosjidor manúic madai zañre gail diye, hókum ki? Bou sára óiye. Molore gail dile bou sára óde mosala yián hontú ainné de hoi faro né? Yián ekkán age bafe, yián oto golot. Mosala sóiyi no, lekin ainné hontú, ainné de hontú, hóde moloi hoó diba ki? Hóde din Islamor uggwá kúñça. Eçé sinar bútore elóm, sinar bútore Kuran. Héndilla uggwá din Islamor kúñçare beizzot goron, yián hók no. Dinor adore molore gail dile bou sára óiye. Walakin mosala golot. Ainné de hontú, añárar bútore maincóttu dinolla hondilla ador sóo. Almuhim, moloiye bisar gorí bou sára óiye. Bou sára óiye ki gora hoibo, gori ekka do. Besara nani beci musibot foijjé. Gúri turi aré bout duk gorí gorékka dorékka loi soli baade, toban gorékka mazé lamba masala. Galiban gorékka eda asé, sóiyi no, zodi bola zodi sai goijjé de óile. Toban ar hodún maincé hoóde gorékka yián sóiyi no de añára zani. Walakin zorurotolla gorá fore de. Tóile gorékka sóiyi no, héndilla zorurot nai. Ar cáhid. Moloi de bou íba sárai félai bái. Gorékka diyar agottú beci duk gorí ar bou íba failo. Itattú dilor bútore yián táki, kena yián. Añí dhoóñr dhoóñr óiyi. Ar din moloi íba ar uggwá moloilla hoijja di. Ita de moloir fisali asé. Sáf de gail de de ekzonor ekzonor címa sára. E, diya derin. Hoódde aijja mozbut óiye. Moloi íba ar uggwá moloire gail diye. Aijja moloir beçiye talak diye. Bana ar íba hoódde. Maincór mottú molore hoódde, ar uggwá molore ibáye fúne fa. Hoódde, "Moloi sáb, molore zodi honikka gail dile keén óibo?" Moloi ibáye hoódde, "Age gail dile íba honnúa sina foribo." Baan ne moloi hoódde baan. Baane zodi molore gail dile, baanor beçi talak óibo. Tái moloi moloi dile eka, hoódde ze fúinne tar beçi talak ói zaibo. Tui hono fúinnos né? Wallah no fúni. Ende sual gorí tái, wallah no fúni. Besara nadiye hoódde, foila ek musibot, yá arek musibot. Foila ek dukkót félai, yá arek dukkót félai, buzón né? Hoi, hoódde wallah no fúni añí. Ende fusár loidde añí. Ende ekká mosala doriya gorí de, atikka hono din ó deka. Tóile sári félai, sahabi ibáye bout sári félaiye, sári félaiye, bafor giyói, tuáñra ná ki goittám hoi? Iddot furai giyói, iddotor bútore bou íba liyani faitto. Iddot furai giyói, era, iddottú bou íballa amottú mone hoó. Baf nai, ma nai, báiyor eçé, báiyor añáre hoódde, añí tuáñr boin biya goijjílam de, Allar córiyotor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot loiyóre. Ehón añí sári félaiyi, sáijji de ek talak. Añáttu ar mottó aitó mone hoór, añáre ar mottó biya dese na. Hoódde, "Wallahi, tui zodi añár górot amottú aiyós, wallahi, tenottú zai kuçi kuçi aiccé toré añí." Biyadob, behaya, corom nai. Goijjé de goijjé, no kula di amottú aiccé de. En hoi hañde sárai. Sárai ere góror mazé aiyóre ekkán kúcir hotá hoór. Beezzot goijjé de añí haré, tor zamaire. Hondilla beezzot goijjós? Hás gorí maiyafuain biya gorí baade báiyaindór no táke ar, zamaire ki ói zaibo? Galiban hodún báiyainde yián buzí no fare. Aiyóre kúcir hotá hoór. Ki age dañr beezzot goijjé haré, tor zamaire, tor sáijji de enor bodola loi keén gorí? Hoódde amottú magitó aiccé de, amottú saitó aiccé de. Tui ki hoiyós? Ceçai. Tor ceçai de hono hoiyé, añáttu bosá no loi, ar mosala nai. Dorogi. Tolla goijjé de, añálla goijjé, añáttu bosá no hoitó né. Izzot fai. Boin, tuiyó mone hoódde yián. Hoódde, amottú zodi aile, hítare keén hoitam? Górot aile hoitam né, hotá hoibolla? Hoódde hoiyó na. Wallah no hoiyum añí. No hoiyum, ile Rosul sallallahu alaihi wasallame faisala de fán. Naam, guccá baliyo, Kuranor ikká aiccé, hadisor ikká aiccé. Sahaba, añárattú guccá uçíle Kuran hadisottu dure zaigói, yián musibot. Hoódde nobiye faisala dile, ite edún bazi goijjé, kiyólla itara aijjar boni bazi. Hén hoi Rosul sallallahu alaihi wasallam riyot aiccé, sual goijjé, Kuranor ayat loi. فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Zodi dunúzon amottú razi óiye óile, tuáñra mazóttu tíyaiyóre bon gorí félaibo de ham yián no goijjó. Biya ziyán niki biya gorái de, osolor mazé habos ziyán niki goré, yián ekkán yad táibolla. Lekin biya ziyán niki gorái de, zeéñtte niki biya gorái de, arkan loi corot loiyóre, arkan corot mani, zer fuat baf táa foré, au honó uggwá woli táa foré, baf nái de óile, baf asé de óile, baf bade honó uggwá woli no. Zodi honikiyé woli, aw baf, añí no farir de somot, al muhim zer fot woli táa foré, duwa gobá táa foré, zamai táa foré. Aham corot in táa foré hámaha. Taban ar hodúne biya goríballa de hondilla Hanaf Ciyaí. Hanaf Ciyaí biya goré de hondilla, hote Hanafir mazé hámaha bafor zorurot no, zer fot nizoré nize biya di fare. Toi Cáfir mazé gobá no lage. Toi cúndor gorí hawaiye tulí lofán, behañsúre uli loi giyé goi. Hanaf Ciyaí en hoiyére de asé biya goré félailam en hoiyére, hodún musibot laiye. Al muhim, biya gorá giyé de yián ore córiyote keén hoiye hoi faro né? Yián to añárar mamuli ham. Kobul háiye né, kobul háiye. Biya gosí loiyós né, biya gosí loiyí. Zer fua ibá né, zer fua ibá. Morot fua ibá né, morot fua ibá. Zer fua ibá, morot fua ibá, hoi dahá diyaré zettó niki biya óiye, héçe nam bodola bodolir modé amot ar górot neka diya foré, hodún góror modé híyan no buijjó. Hodún górot hondilla buzé, hodé ekemar modé folana, ende nam do dosana. Te añár zer fuare biya dilam de folana buli hoi ekemar modé, kiyólla ehón kuçor modé zaiyóre neka diya foré, sók nela foré, habos lage. Toi ehón kuçor modé dhilla hoidde ore. Híte to nam ar dhilla, bafe nam tuwaille fole ar dhilla. Toi góror modé neka ar uggwá diya no foré né? No, neka diya no foré. Híte folana ók, dosana ók, tosana ók, fosana ók. Diyo de manúic ibá to. Zer fua ibá to, naki hono bodoli diyo. Zer hodún górot Allah hedayot gorok. Bou saidde óile cúndor goda há, baade hotá hoiba, cúndor arekkúar hotá hoiba la. Udara hoiba kiyal no gore. Loi zaigoi baade kiyal ó. Iya hoziya diya. Moksud ki, ahirottú añí moron age faida failam. Zeén ek biyar mazé dunú biyagin asé. Hoóron asé, zer fuar hoóron asé, morot fuar hoóron asé. Añí zer fuar bafo, morot fuar bafo. Tóile futor bafore sual goré de, tui kiyólla nasós de? Awol ziyór bafore sual goré de, kiyólla nasós de? Hoódde añár faida no ni. Ki faida? Hoódde zer fua ibá ehón eto bosór añí alhamdulillah añár góror mazé izzotor mal añí raikkílam. Ehón hábaibo de taróttu, loibaibo de taróttu, solaibo de taróttu, beggún taró. Añár kessú nai, añí lafe laf. Moron azi loizar, cúna finaliyó taróttu finar, hoor finaliyó taróttu finar, kúci goilleyó taróttu gorer. Tóile añár zer fua ibáre añáttu ín beggún gorá foitto de, añár dile laf honna asé. Añár lafe añí nasíl. Udare sual goré de, tui kiyólla nasós de? Hoódde añár lafot añí así. Hondilla lafot asós? Hoódde añí bicí lafot así. Añár edún lafot honi kene, fi'lan ite bicí lafot asé. Zer fua maincór biyaiya, maincór góror falana, bout nihayet añár górot aiyé. Tóile añí lafot naki lafot nai? Galiban hodún góror mazé, ziín niki añáro ziyán asé, ín osol mazé gór bawol. Ziín ma maincór zer fuain hodún bou banai ainno, ín aijja endilla uggwá tasawur asé ni? Tóile ehón biya ziyán niki de, yíanore córiyote ki hoó? Zeéñtte niki hoziya ó, sarasari ói zagói. Tóile moórana di féla en hoó, tóile Allaye hoódde, moórana loi féla de, mamala yíanor cáne hoódde, وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ميثاقا غليظا buli hoó. Ibá niki biya óiye. Ibáre hoóde misák. Misák mani bicí boro kosom wala hotá, bicí dhañr hotá, galiz, bicí sókto. Tóile misák bicí kimot. Wallahi, añárar bútore macákil de no bana, oinno koumor bútore só. Kúçor modé moto zailam de, héçe ekkán de asé, dhoóñr mamala dekkílam. Mamala mani, uggwá zerfua 5 bosór zamai hoçé hoói no fare. Sára sár hañziyóre zaile hañziya zamairé telefón mare. Aññí así. Tóile tui tákile tui hoçé, bal hoto dhoilla hotá hoó, ajaib maincór góre góre ahwal, ze niki cántir mazé asé, cántire hefazot goijjó. Biya gorón, yián tuangurir foóila dorza. Biya gorón. Códorir foóila dorza, kamiyabir foóila rasta, foóila cíçi torokkir. Kiyólla? Allaye wada gorédde étolla. إن يكونوا فقراء. Zodi gorib de óile biya goródde ítara. Horif. يغنهم الله من فضله. Allah tabaraka wa taala ye goribine Allah ye kúli dibo hoi niyot gorí biya goijjé de tarare Allah.